kehang ra nanglitum kevang apot chorolo. Seta alam nangkethanji abangke, kaningje nangji alam abangke, Karbi atum aphan ilitum a-CEM Tuliram Ronghang akehai kapatherak asonsi ha Golf Field along Umrongso election campaign ahut kaningje. Alangli pulo, election si a-campaign anta non haladak NC Hills Autonomous Council election dobomlo, penapsi vote kipipo. Haladaksi alangli kaningje, je nanglitum Karbi Youth Festival nangdunra, nangchehokdunnon, nelitum nanglitum aphan ok nangpechopo, hor nangpijunpo pusi kaningje. Labangke therak meme alamlo. Ilitum a-culture ke ok kecho hor kejun akam kali. Ilitum a-culture ke, culture pulote kangthir-et, kangthir-et mesen akam keklemji aphan akam abangsi jasemet. Ahoklo, culture pulote lake the sum total of life pusi kipu. Lapot ahut isi ke hor kejun a-culture. Karbi akhei aphan klemji pulo tangte aphrangsi nanglitum Autonomous State alam aphan rat aphan than paklar tha. Pi apotlo nangtum ningkan phongo Autonomous State van thekthedet. Rat aphan kopi pen alangtum non ke ba. Alanglitum atovar si ave non ke, alanglitum atovar ke isivet lo, hor ok pacho nangpo lapensi election itum chepahi nangpo la anchot. Lapen isi non BJP atum abangke la dhorom amen pen election kepacho aphansi non kam klembom labangke. Nelitum lake chechar pame APHLC ahin pen abangke. Lasi dhorom amen pen APHLC thola BJP atum dhorom amen pen election kepacho ba, laso election a-politics abang ington melo, lapen hor ok a-politics abang ington melo. Jongsi Karbi akhei atum chingthur nai pulo tangte, IAS paman aphan nangtum bor-i tha. APSC along ko-an ansi Karbi atum kepalongdunji ma, ACS officer epamandunji, lapen matha tha. Hor ok pen Karbi akhei chingthur un-e lake. Karbi atum pini haladak kedo, Umrangso kedo Karbi atum hor ok chotlongle pelang nang pini atum. Ok kachonam ajakong ta avedetlo mante. Labangso alam non arju nangkokpo. Non abangke alangtum hor ok pen bainamsi netum aphan BJP aphan pahainoi. Dak Taralangso festival nangdunlo pulo tangte netum nangtum aphan an nangpachopo, hor tame nangpajunpo. Lake itum a-culture le mate itum asar pulo bente. Lasi non kejutsi abangke itum asar pen nangpothan thunang. Non kejutsi neli pudai abangke Karbi Anglong akesung. Ilitum akesung kopilo. Lasi non labangso akesung ke itum Autonomous State longsirak nangpo. Lapen BJP aphan ke Karbi Anglong arat ta itum kroi nangnelo. Lapen NC arat aphan neli kepachinilo, Umrangso arat pachinilo, BJP aphan ke vote pirinoi nanglitum ta ington melo. Athe nanglitum pini amita hadak kedo Karbi atum, hadak kedo Karbi atum aphan kepathirthipji pu abangke BJP pen nai klem un-elo. Athe latum high command alam karju pensi pini ante hadak kedo Karbi atum non anta kesung pen jok-un-edetlo. Tovar ave, me ave, lang ave, school ave, school kedun tai helopik lang ha Umrangso college itum nai ta. Ajak atum helopikpik lang, 20 kilometer, 30 kilometer anai itum school itum nang college kecharli damji aphan ta sungpik lang. Lasi lahai kesung pen pajok thek puson de mesenji, seta non hor ok pen abangke bai dam pu abangke lake therak meme alam. Komane aphan pharo pho, komane aphan suri isi, komane a-self help group aphan, komane student atum aphan, student organization aphan komane suri kep lahai kipi abangke lahai ke Karbi akhei aphan mesen nangthek kali. Chok. ক'বলগীয়াটো যে এইকেইদিনৰ ভিতৰত উমৰংচু গল্ফ ফিল্ডত ইলেকশ্যন কেম্পেইনত আমাৰ ডাঙৰীয়া তুলিৰাম ৰংহাং, CEM Karbi Anglong, মানুহসকলক কৈছে, ৰাইজক কৈছে যে আপোনালোকে আমাৰ কাৰ্বি কালচাৰেল ফাংচনত আহিব, যিটো 12 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব, সেইটো আহিব। আপোনালোকক আমি মাংস খুৱাম, মদ খুৱাম বুলি ফুচলাইছিল, ফুচলাইছে তেওঁলোকক। ইলেকশ্যনৰ ফালৰ পৰা চালে, ইলেকশ্যন ল ফালৰ পৰা চালে এইটো ইলিগেল হয়, এইটো কণ্ডেম কৰিব লাগে, এইটো ইলিগেল হয়, এইটো ইলেকশ্যন হ'ব নোৱাৰে এনেকাটো। কেণ্ডিডেটজনক মানে এইটো ডিছকুৱালিফাই কৰিব লাগে আৰু পানিছমেণ্ট দিব লাগে, শাস্তি দিব লাগে, যিজনে কৈছে। এতিয়া তুলিৰাম ৰংহাঙে কৈছে। তেওঁ লাজৰ কথা এটাতো যে কাৰ্বি কালচাৰত আহিব, কাৰ্বি কালচাৰ বুলি তাত যিটো ঠাইত আহিব, তাত অকল মাংস মদ খোৱা এইটো কাৰবাৰ বুলি ক'লে এইটোতো বৰ লাজৰ কথা। সেইটো আমাৰ কালচাৰত, আজিকালি কালচাৰটো এতিয়া ইমপ্ৰুভ কালচাৰ, উন্নতি হোৱা কালচাৰত এইটো মদ মাংস খোৱাটো কালচাৰ বুলি গণ্য নকৰে আজিকালি। আগৰ দিনত চেঞ্চুৰী, 1500